Ndinapempha anzathu akwaya akusalima kuti ayandikire nthawi yanu ija, ndimati mubwere mutitsitsimutse pang'ono tisanapitirire ndi program yathu. A president, anyamata amenewo amayimba, tamvetserani. Ndipempheko apa achimwene angati apatsireni microphone yo kuti zimvekere patali. Tikunyada, Tikunyada koseko, tikunyada, tikunyada, inu ndi boma boma la chitukuko. Tikunyada lero, Tikunyada, tikunyada ife, tikunyada, tikunyada, boma la chitukuko. Boma uyo, Tiboma, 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 limenelo, boma la chitukuko. Kaliyani ndi boma ilo, Tiboma, kaliyani ndi boma ilo, tiboma, tiboma, limenelo. boma la chitukuko. Ukuyakala yekumwa mazira chilango chake nchiyani kodino. Kuyula nomo, kulisa maso mazira. Ukuyakala yekumwa mazira chilango chake nchiyani kodino. Kuyula nomo, kulisa maso mazira. Koma nnomo nchidulire nicho mazira nkumamwa chilango chake nchiyani kodino. Wangulenga nkhukuyo nkwika mumpika, chifukwa ilibe tsogolo. Koma nnomo nchidulire nicho mazira nkumamwa chilango chake nchiyani kodino. Wangulenga nkhukuyo nkwika mumpika, chifukwa ilibe tsogolo. Inu chimodzimodzi lero. Chimodzimodzi kongeresi ilibe tsogolo. Ina mwa mazira yake koma pachilima, ndinduna zina zotsatira. Tinena pano tambala wakuda uja alibe mulomo, mulomo adadula kale dalitsoka pambe. Chimodzimodzi lero. Chimodzimodzi kongeresi ilibe tsogolo. Ina mwa mazira yake koma pachilima, ndinduna zina zotsatira. Tinena pano tambala wakuda uja alibe mulomo, mulomo adadula kale dalitsoka pambe. Ng'ona ng'ona ng'ona. Ng'ona ng'ona ng'ona. Ng'ona zakwangeresi inu zimatani kodi inu ng'ona kudziwe. Zikafuna kugwira munthu zimanyengerera, ankafuna kuti akatenga boma akalisiye kung'ona. Ng'ona zija zawondawonda amalawirisa votere. Ng'ona ng'ona ng'ona. Ng'ona zakwangeresi inu zimatani kodi inu ng'ona kudziwe. Zikafuna kugwira munthu zimanyengerera, ankafuna kuti akatenga boma akalisiye kung'ona. Ng'ona zija zawondawonda amalawirisa votere. Adabwera pano tu. Adabwera amala kongeresi pate. Kumapangitsa msonkhano. Ankayankhula fundo zoti yani malo ano. Heri nkumati kwacha, folokoloko ya madzulo, anthu amenewa mitu yawazungulira. Adabwera pano amala kongeresi pate adabwera malo ano. Adabwera malo ano. Amayankhula fundo zoti chani. Heri nkumati kwacha, folokoloko ya madzulo, anthu amenewa mitu yawazungulira. Wae. Yesu yo. Mfumu ya mafumu wagonjetsa imfa. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Amene ndi anyamata akwaya ochoka ku Salima. A president athu Dr. Kabambe, pa nthawi ino ndikhala ndikuyitana a National Publicity Secretary athu a Felix Njawala kuti atambasule kuti kodi ife ku UTM tikamati tili ndi joka pa 16 September pano timatanthauza kuti chani. Mavuto amene tili nawo kumalawi kuno ndi mavuto azachuma. Galimoto ikaonongeka sitimapita nayo kwa kalipentala, si choncho? Mwana akadwala sitimapita naye kwa mphunzitsi, timapita naye kuchipatala, right? Dziko la Malawitu lili pa mavuto azachuma. Munthu yekhayo ku Malawi kuno pakali pano amene akuzitsata zachuma ndi Dr. Dalitso Kabambe. Mukaona kutsogolo kuno, abale anzanga, kuli Dr. Kaliati, kuli Dr. Mtumbuka, kuli Engineer Kambala ndi akuluakulu onse amene mukuwaonawa. Anthu amenewa tinabweranso pano pa Masintha nthawi imeneyo tikunena kuti amene angatithandize ku Malawi kuno kukonza economy anali Dr. Chilima. Mwaona tsiku la lero anthu omwe aja tabweranso kudzakupasirani wina amene tikukhulupirira kuti akhonza kukonza chuma cha dziko lino. Tinakakhala onama, anthu akuluakulu mukaona kutsogoloku sibweza atakhala nawo kuyima kumbuyo ndikunena kuti zoona economic engineer amene akufunika ku Malawi kuno pakali pano ali kuno ku UTM. Ndiloleni amayi ndi abambo ndayitane a National Publicity Secretary athu a Felix Jawala kuti atitambasulire kuti kodi Dr. Dalitso Kabambe ndi ndani ku nkhani za chuma. Zikomo kwambiri. Ndinapempha anzathu akwaya akusalima kuti ayandikire. Nthawi yanu ija ndimati mubwere mutitsitsimutse pang'ono tisanapitirire ndi program yathu. A president, anyamata amenewo amayimba, tamvetserani. Ndipempheko apa achimwene angati apatsireni microphone yo kuti zimvekere patali. Tikunyada, Tikunyada koseko. Tikunyada, tikunyada. Inu ndi Boma la chitukuko. Tikunyada lero. Tikunyada, Tikunyada ife. tikunyada, tikunyada. Boma la chitukuko. Tiboma, tiboma, tiboma. Boma la chitukuko. Tiboma, tiboma, tiboma. Boma la chitukuko. Ukuyakala yekumamazira chilango chake nchiyani kodino. Kuidula nomo, kulisa maso mazira. Ukuyakala yekumamazira chilango chake nchiyani kodino. Kuidula nomo, kulisa maso mazira. Koma nnomo nchidulire nicho mazira nkumamwa chilango chake nchiyani kodino. Wangulenga nkhuku yonkwika mumpika chifukwa ilibe tsogolo. Koma nnomo nchidulire nicho mazira nkumamwa chilango chake nchiyani kodino. Wangulenga nkhuku yonkwika mumpika chifukwa ilibe tsogolo. Inu chimodzimodzi lero. Chimodzimodzi kongeresi ilibe tsogolo. Ina mwamazira yake koma pachilima ndinduna zina zotsatira. Tinena pano tambala wakuda uja alibe mulomo, mulomo adadula kale Dalitso Kabambe. Chimodzimodzi lero. Chimodzimodzi kongeresi ilibe tsogolo. Ina mwamazira yake koma pachilima ndinduna zina zotsatira. Tinena pano tambala wakuda uja alibe mulomo, mulomo adadula kale Dalitso Kabambe. Ng'ona ng'ona ng'ona. Ng'ona ng'ona ng'ona. Ng'ona zakwangelesinu. Zimatani kodi inu ng'ona kudziwe? Zikafuna kugwira munthu zimanyengerera. Ankafuna kuti akatenga boma akalisiye kung'ona. Ng'ona zija zawondawonda amalawirisa votere. Ng'ona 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 zakwangelesi inu zimatani kodi inu ng'ona kudziwe? Zikafuna kugwira munthu zimanyengerera. Ankafuna kuti akatenga boma akalisiye kung'ona. Ng'ona zija zawondawonda amalawirisa votere. Adabwera pano tu, adabwera amala Congress Party kumapangitsa msonkhano, ankayankhula fundo zoti chani malo ano? Heri nkumati kwacha folokoloko ya madzulo, anthu amenewa mitu yawazungulira. Adabwera pano amala Congress Party, adabwera malo ano, adabwera malo ano amayankhula fundo zoti chani? Heri nkumati kwacha folokoloko ya madzulo, anthu amenewa mitu yawazungulira. Mfumu ya mafumu wagonjetsa imfa. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Amene ndi anyamata akwaya ochoka ku Salima. A president athu Dr. Kabambe, pa nthawi ino ndikhala ndikuyitana a National Publicity Secretary athu a Felix Njawala kuti atambasule kuti kodi ife ku UTM tikamati tili ndi joka pa 16 September pano timatanthauza kuti chani. Mavuto amene tili nawo kumalawi kuno ndi mavuto azachuma. Galimoto ikaonongeka sitimapita nayo kwa kalipenta, si choncho? Mwana akadwala sitimapita naye kwa mphunzitsi, timapita naye kuchipatala, right? Dziko la Malawi tu lili pa mavuto azachuma. Munthu yekhayo ku Malawi kuno pakali pano amene akuzitsata zachuma ndi Dr. Dalitso Kabambe. Mukaona kutsogolo kuno abale anzanga kuli Dr. Kaliati, kuli Dr. Mtumbuka, kuli Engineer Kambala ndi akuluakulu onse amene mukuwaonawa. Anthu amenewa tinabweranso pano pa masintha nthawi imeneyo tikunena kuti amene angatithandize ku Malawi kuno kukonza economy anali Dr. Chilima. Mwaona tsiku la lero anthu omwe aja tabweranso kudzakupasirani wina amene tikukhulupirira kuti akhonza kukonza chuma cha dziko lino. Tinakakhala onama anthu akuluakulu mukaona kutsogoloku sibweza atakhala nawo kuyima kumbuyo ndikunena kuti zoona economic engineer amene akufunika ku Malawi kuno pakali pano ali kuno ku UTM. Ndiloleni amayinda abambo ndayitane a National Publicity Secretary athu a Felix Jawala kuti atitambasulire kuti kodi Dr. Dalitso Kabambe ndi ndani ku nkhani za chuma. Zikomo kwambiri.